Shroich an Chloch Baile Cholla ag i gcluiche ceannais iomána Laighean urraithe ag AIB siar 2021. Ach lá thar a bheith díomách a bhí ann nuair a d'éirigh leis na Seamróga sé chúl a scóráil ar an lá i bPáirc an Chrócaigh. An éireodh leis an bhfoireann ó Chontae Laoise rudaí a chur ina cheart, nó an gcuirfeadh na Seamróga lena ruathar? Mícheál Ó Drisleáin atá i mbun tráchtaireachta. Tá cosantóirí láidre ag na Seamróga tráthnóna le leithéidí Joey Holden agus Richie Reid. Athrú déanta i measc na dtosaithe, dar ndóigh níl fáil ar Adrian Mullen agus níl Paddy Mullen ach oiread ag tosnú John Fitzpatrick istigh ina áit siúd agus TJ Reid mar chaptaen na foirne. An Cloch, Baile Cholla, ag dul chun páirce fé mar a fógraíodh agus arís cosantóirí maithe le leithéidí Darren Maher agus Lee Cleere. Sé Aidan Corby an captaen. Níl Stephen Maher istigh ón tús ach beidh siad ag lorg taispeántas maith ó Willie Dunphy. Slua deas bailithe isteach dtí Páirc Uí Nualláin agus tráthnóna álainn i gcomhair cluiche iománaíochta. An duais dos na buaiteoirí, bhuel, áit i gcluiche ceannais Laighean i gceann coicíse agus, bhuel, an fhoireann áitiúil, na Seamróga ag teacht isteach mar rogha na n-údar agus dar ndóigh siad san na príomh foirne i gCúige Laighean agus dosaen craobh buaite. Deis maith ansan ón dtaobh líne ag Evan Shefflin agus scór maith eile ansan ag na Seamróga. Eisean ag dul go maith dóibh i mbliana i lár páirce. Ceann cliste go cinnte. Anois deis ag Cillian Dunne. Poc sleasa atá ag taisteal agus fós ag taisteal thar an trasnán. Ard-iarracht ansan ag Dunne. Coimeád é sin uillinn géar go maith ach d'ardaigh sé go snasta an ceann san agus toradh maith ag an deireadh. Anois cluiche atá cothrom go maith go dtí seo, an Cloch Baile Colla ag teacht arís. Ar ndóigh 13 craobh buaite acu i gContae Laoise agus an ceann is fearr ag Camross i gcraobh na bliana seo. An ceann san ag teacht isteach sa lár. Tá beirt cosantóir ann, tá tosaí amháin, tá ceann eile tar éis teacht chun tosaigh. B'fhéidir go bhfuil deis anso ag an Cloch Baile Cholla ar a cúl agus ag an deireadh stoptha. Bhí deis maith ansan ag Mark Hennessy. Níl an chontúirt glanta go fóill ach seans maith ansan imithe ar strae. Agus na cosantóirí ó na Seamróga ag titim thar n-ais ansan ag iarraidh breith ar an sliotar. Tá sé thar n-ais ag an Cloch Baile Cholla. Deis ar chúl agus ag an deireadh tá sé neadaithe sa líontán. Lochlann Conway ag an deireadh. Thóg sé tamall air. Blocáil iontach déanta roimhe sin mar a chímid ach sciorr an sliotar amach agus an cosantóir Conway ins an áit ceart agus Dean Mason buailte. Anois freagra ag teastáil láithreach bonn ar an dtaobh eile mar atá déanta ansan ag an lántosaí Brian Cody. Bearna is lú idir na foirne arís. Cluiche an-oscailte, an-chomhraic ar fad go dtí seo. Ceann contúirteach ag tuirlingt istigh ansan, smacht ansan ag na Seamróga agus ag Niall Shortall. Shortall fós ag dul, fós ag dul le scil iontach! Críochnaithe sa líontán. Urchar de chúl ansan ag Niall Shortall agus, bhuel, ag preab na súl, na Seamróga thar n-ais chun tosaigh. Címid arís, smachtaithe go hálainn. Lean sé leis agus ag an deireadh ní raibh sé ábalta é a chur isteach ina lámh le scil den scoth isteach san eangach. Cúl an taobh anois acu. Anois cluiche an-an-teann ar fad agus ag an deireadh beagán de spás aimsithe ansan ag Lee Cleere. Seans aige siúd agus na maoir sásta. Scór maith ansan ag an gCloch, Baile Cholla. Go leor cluiche imeartha cheana féin agus an ceann is fearr ar Bhaile Chaisleáin Mhic Eochagáin sa cluiche ceathrú ceannais. Daoine gan a bheith ag tabhairt seans rómhór dóibh anso tráthnóna ach go dtí seo, go láidir ins an iomaíocht. An ceann sin thar n-ais ag na Seamróga, Brian Cody, go cliste oibrithe tríd ansan agus deis ag an bhfear lár páirce sin é Ronan Corcoran. An iomarca spáis tugtha ansan dó. Tá cúilín maith cláraithe ag an deireadh. Anois an ghrian sna súile ar an-chuid imreoirí. An dá thaobh ag iarraidh breith ar an sliotar. Tá sé thar n-ais ag na Seamróga. Obair mhaith déanta ansan ag Eoin Cody. Spás ar an gcliathán. Trasna ansan ag an bhfear chéanna arís. Ronan Corcoran gan duine ná deoraí in aice leis. Agus, bhuel, tá sé sin ag cur isteach go cinnte ar an gCloch Baile Cholla. Cúilín aimsithe arís ansan aige. Iarracht eile teacht isteach ó na Seamróga, an ceann seo tar éis an cúl a bhualadh. B'fhéidir go bhfuil contúirt istigh ansan agus na cosantóirí ag iarraidh breith ar an sliotar fé mar atá na tosaithe agus Eoin Cody istigh sa lárnach mar a chífeá i gcluiche rugbaí ansan agus clibirt d'imreoirí ag an deireadh thar n-ais ag na Seamróga. B'fhéidir go bhfuil deis anso ar chúl stoptha ag an deireadh ar an líne ag Cathal Dunne agus faoiseamh é sin amach dtí'n lánchúlaí Darren Maher agus seans é sin a ghlanadh ach bhí deis maith ansan ag na Seamróga ar chúl. Obair mhaith ag an gcúl báire. Leis an Cloch Baile Cholla teacht amach. Iad in uachtar in Laois dar ndóigh le blianta beaga anuas, 5 as 6 craobh buaite. Ceann san ag dul thar n-ais go héasca. Do churaithe Laoise agus deis acu an taobh thall a thriail anseo i bPáirc Uí Nualláin na gréine smachtaithe go hálainn ansan ag Cillian Dunne. Deis ar chúilín agus sin comhimirt den chéad scoth ansan ag an gCloch Baile Cholla. Ard críoch ag an deireadh. Anois beagán de bhrú arís á bhrath ag cosantóirí na Seamróige agus tá contúirt anseo. Deis ar chúl eile, an ceann seo stoptha ar an líne. B'fhéidir go mbeidh an tarna deis ansan go deimhin ag an gCloch Baile Cholla. Tá siad sásta leis an gcúilín ag an deireadh ó Willie Dunphy ach bhí seans roimhe sin ar chúl. Anois na Seamróga ag teacht babhta amháin eile, smachtaithe go deas ansan ag an gcaptaen, sin é TJ Reid, an pas go cliste uaidh siúd isteach chomh fada le Eoin Conneely, an modh díreach an-éasca ansan ag na Seamróga, cúilín maith roimh an briseadh. Anois áit i gcluiche ceannais Laighean ar fáil dos na buaiteoirí. Sárghabháil ansan ag an Cloch Baile Cholla. Iad anso le hocras agus fonn orthu dul dtí'n craobh sin. Bhíodar ann uair amháin, níor bhuadar an turas san agus léasadh faighte ó na Seamróga ach anso tráthnóna, ard-iarracht ansan ag Aidan Corby agus ag a chomh-imreoirí agus tá siad láidir fós ins an imirt. Seo chugainn arís curaithe Laoise. Dian-choimhlint anso. Réiteoir ag dul isteach ansan, sin é Caimin Flynn ón Iarmhí, sásta ligean don imirt teacht amach go nádúrtha agus ag an deireadh na Seamróga ag teacht, luas iontu, níl aon cheist, deis anseo ag Eoin Cody. Ard-obair ansan ag Cody agus críochnaithe ag an deireadh, Henry Shefflin, dar ndóigh, fillte mar bhainisteoir i mbliana. Ar an dtaobh eile, seans ag an gCloch Bhaile Colla agus arís Willie Dunphy ar fheabhas an domhain ag freagairt láithreach bonn an scór sin ó na Seamróga. Agus iad ag dul scór ar scór anseo. Deacrachtaí ansan teacht amach leis an sliotar ach éiríonn leis na Seamróga ag an deireadh agus é sin isteach dtí'n ionadaí sin é Darragh Mason. Mason fé bhrú agus díshealbhú maith ansan ag an deireadh ag an Cloch Baile Cholla tré Kevin Mulhall, an fear lár páirce dtí'n taobh seo ag an deireadh. Scaoileann sé leis an gceann san é fhéin agus tá sé sin ag Willie Dunphy ag an deireadh. Sin dhá cheann as a chéile anois ag an lán tosaí. Agus an bhearna sin á laghdú de réir a chéile. Beagnach faighte ansan ag na Seamróga ach an briseadh thar n-ais ag an Cloch Baile Cholla agus an fear sin arís, Aidan Corby, an captaen le ról inspioráideach anseo tráthnóna. An bhearna is lú eatarthu arís. Anois tá an ghaoth sna seolta ag an gCloch Baile Cholla agus bhuel, iad ag iarraidh dul dtí an craobh. Ní mórán daoine a thug seans dóibh anseo tráthnóna. Tá siad i ngiorracht aon chúilín amháin, leathbhlocáil déanta ansan ag na Seamróga ach tiocfaidh sé thar n-ais agus deis ag taisteal, ag tuirlingt agus laistigh den chuaille ag Willie Dunphy. Ard tarna leath ansan ag an lán tosaí. Tá Henry buartha agus dé chúis ná beadh, táimid cothrom i bPáirc Uí Nualláin. Anois scór ag teastáil ó na Seamróga. Chun iad a shocrú anseo, dar ndóigh, taithí na páirce go cinnte anseo i bPáirc Uí Nualláin. Tá spás os a chomhair anois ag Darragh Corcoran agus gan éinne ag teacht amach chuige éasca go maith ag an deireadh agus sin ceann a theastaigh chun na Seamróga a shocrú anseo. Cuimhnigh, dar ndóigh, nach bhfuil Paddy Mullen istigh ón tús agus chomh maith leis sin Adrian Mullen ar fionraí ach tá go leor ar an bpáirc, duine acu siúd, Eoin Cody, ceann a theastaigh, an bhearna sínte amach dtí péire agus b'fhéidir anois ins an cúpla nóiméad déanach go bhfuil an lámh in uachtar ag na Seamróga. Sárghabháil ansan ag Richie Reid. Isteach sa chúinne a théann sé go dtí TJ. TJ anois agus píosa scil chun an ceann san a ghoid thar n-ais. Cabhair ag teastáil. Ag an deireadh féachann sé in airde ó uillinn an-ghéar agus sin scór an chluiche ansan ag TJ Reid. Ard obair ar fad, an pas ó Richie, isteach dtí an captaen TJ agus tá Henry breá sásta leis an gcomhimirt seo. An réiteoir ag lorg an tsliotair, an fheadóg dheiridh séidte, dian-choimhlint anseo ach na Seamróga tríd dtí'n cluiche ceannais uair amháin eile. We knew Ballycolly, you know, we had watched their games back, watched their county final and their last game and we knew it wasn't going to be easy this time of year as well, you know, the pitch is heavy, so look, delighted just to get, get over the line now, no matter what way we done it. Back in the Leinster final now, uh, you have, we'll have to look at uh, Martin's boys and we we know between Kilkenny and Wexford their rivalry and you know they'll be up for it and look we have to be up for Croke Park so two weeks can't wait.